Eccoci qua zia, oggi parliamo di fiesta o la nuova sfida fiesta classica contro fiesta al caffè Hanno sempre una nuova sfida, sono sempre sopra l'olio di tutti, sono sempre amiche, hanno sempre Allora proviamo a vedere cosa dice se è più buona la fiesta normale o la novità fiesta al caffè E' ovvio siamo qua per quello Io penso che sia buona quella normale Al caffè non ti ispira? No, quelle che hanno tante robe dentro Tante robe, caffè Ah no no zia, ho già io qua, ho già io qua, no? Aspetta E' vente per aprirla Allora questa qua, questa qua è normale Quella lì è normale Sì non è male ma infatti Ha un po' di arancia, un retro gusto di arancia Senti l'arancia Niente Niente, sempre la cioccolata Sempre cioccolata Boh, mola lì Adesso vediamo caffè Ah, nella pubblicità per televisione di questa merendina qua Sì Dicono sempre Non ci vedo più dalla fame Sì Di anche tu Non ci vedo più dalla fame Non ci vedo più dalla fame Troppe robe dentro Troppe robe Allora, come notate subito la confezione non è più trasparente Perché nella fiesta normale è trasparente e riusciamo a vedere la merendina La prima cosa è sempre buona, quella è normale E questa qua è il caffè Ma il caffè è avvia Adesso vediamo Ecco qua Sta qua col caffè Prova Vediamo come che sono dentro intanto Sta qua Ha la crema di arancia Che neanche non si nota Questa qua È bello col caffè Che sembra quasi un tiramisù Sta al caffè Com'è? Com'è? Sì, sì Non è male È tipo tiramisù? Una roba fatta vicina Ma il tiramisù è meglio Ma si sente il caffè nella merendina? Sì Una magiona lei Mangia tutto Mangia tutto Quindi? Quindi metti via Adesso non mangio Ovvio Hai già mangiato abbastanza Eh, ostia Cosa dici? Meglio fiesta normale Fiesta normale o col caffè? Per me è più buona quella normale Perché è meno strafanici dentro Vilma resta della sua idea Quindi Sì Vince a pieni voti Per i suoi gusti Quindi tu preferisci normale? Normale è buona Anche quella normale Eh Anche quella caffè maio Non ho piatto i suoi gusti Non si sa quale scegliere Quindi Quindi Fra le due Vince Fiesta normale Quindi Non ci vedo più dalla fame Sì E alla prossima Alla prossima Ciao Ciao Vada venga Tu e tu i macacadis